Lo primero que hay que tener en cuenta, en el caso de que tú ronques o conozcas a alguien que ronque, es que hay que ir al médico para descartar primero graves problemas de salud. Eso es lo primero, ir al médico a descartar ciertos problemas de salud. Ahora bien, vamos a ver posibles causas que se tienen. Una puede ser la debilidad en la garganta. Ocurre muchas veces que por la debilidad en la garganta, pues roncamos. Otra es también por un desplazamiento en la mandíbula que puede ser debido a causa de tensiones. Muchas veces el estrés del día a día hace que apretemos la mandíbula y que al final toda esta musculatura se sobrecargue